Twakwakiira aha puroguramu Ensinganto. Puroguramu egi tugiteekaho buri Rwamukaaga shaaha ishatu z'omu kasheeshe tugihendera shaaha ina obwo oine Teacher Clay. Turi aha Rubindi Preparatory School kandi niho turiyo nitukorera emikoro egi. Abaana ba nibatworeka ngu baine okuzaana, abaana ba baine eby'okushemererwa. Aha hariho na graduation. Graduation egi n'ey'abaana ba top class barikuruga omu nursery level barikuza omu primary level. N'ekintu kirungi munonga ahabw'okuba omwana naaba yaaruga omu bya nasare, yaaruga omu by'okuza kuza kwenyarira, hati yaaba omwana mukuru w'okuza omu primary. Gwaba guri omukoro murungi munonga kandi noija kuba nooreeba n'ebirikukiraho aho, iwe ekikuru guma naitwe aha TV West. teacher. I wish I was a teacher. Mother, mother, I am sick. I am sick. Go to doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? No, my daughter, don't cry. Elephant, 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 no to the back. No, no, no. Why? Because I'm to me, another simple. Shake a body, body, shake a body, body, shake a body, body, shake a body, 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 shake a body, body, shake a body, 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 shake a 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 body. Oh, mother, it looks like a lamp in the air. Last week was smaller, shining like a star, but now is bigger and round like a ball. Dear baby class members, you have a point about our school. It says, we'll prepare today, we'll prepare the school of joy, the school of blessings from God. Our director is full of happiness. Teachers are responsible. Parents support our school. Long live, will prepare the school. Long live the teacher. Long live director. Our mission side is bamboo. Lining at the night, like a little boy, Taking his head, tickling in the eye. school pupil. A school pupil. Yeah. I think the second, yeah, I don't know. I don't know who these ones are. In the class, I can see a soldier. Yeah. Wow. Thank you very much, the members. Leave the stage as we welcome top members with a part of graduation. Top DJ, you can give them a very good welcoming music as they come to stage. When they reach here, we shall do it all. It will include the awarding of certificates. We shall also slice our cake and all that are required to be done on that very part. So their teacher should also prepare his her speech after their graduation. Fune speech here. These are our graduates before us. Of course, they are leaving that level to the primary level. I can hear the congregation is celebrating very well because these are the members of primary section. I think they are also very happy that these members are joining them. Kiro nitutereeza namba egi eya graduation okwikara kitwaze ahabwokuba nabagira ngu nikyo kicweka kyaitu kya muheru. Twaruga aho twija kufuna speech ya director, kandi director twimukize omugyenyi mukuru, reero tukukingaho emikoro yetu. Kuwakuba noyenda kuteeza ekishushani n'omwana waawe, aho nitwija kukwikiriza, kwonka individual pictures, when it comes to slicing the cake and on this function, let us minimize. As I've told you that we are having a capture, we are having the TV West members here who will broadcast this function live on TV West on a date that they are going to tell us, so that when we go to Christmas time, at least we'll be knowing that on this day we shall see our function. So ngenda mbahereze stage at least bafune ebishushani birungi. Niiwe nokireeba omanye ngu izooba nk'eryo kikagyenda kiti na kiti. Mbwenu niinyenda nk'abarikuteeza ebishushani byabo ab'amasimu at least twahika aha part egyo clearinge omwanya reero ekintu kigyende gye. Ningira kyahwa obwo mwagifuna. Program ekiri ensinga nto kandi omutebekanisa ndi Teacher Claire. Program egi nituba nitugiteekaho buri Rwamukaaga shaaha ishatu z'omukasheeshe tugihendera shaaha ina z'omukasheeshe. Turi Rubindi Preparatory School kandi eishomero eri niritandikira aha nursery level, baby class, middle, top mpaka aha kyamushanju. Kandi n'eishomero ririkukora kurungi munonga omuri Rubindi. Abeegi baaba baine emizaano yaabo noobareeba abaana nibaba baine za talenti, iwe omuzaire iwe otaku expectinga ngu omwana waawe naabaasa kuba naakikora kwonka waamureeba oshemererwa ahabw'okuba omwana waawe nyentsya naaba naaza kukubeera ow'omugasho. Twikirize tuhuumureho nituzagaruka n'ebindi. Kurukayo omu kahuumuro ako, ninkwitsya ngu puroguraamu egi Tugiteekaho buri Rwamukaaga shaaha ishatu z'omukasheeshe kandi tugihendera na shaaha ina z'omukasheeshe. Tukiine abeegi ba Rubindi Preparatory kandi barikweyongyera okutushemeza. Kuhimbisa amazing Kuhimbisa amazing. Kuhimbisa amazing. Bakijuka Alfred Bakijuka Alfred Atusasire Derrick Bakijuka Alfred. Waanoonda ekishushani nookoragana na kameramani waahikaho kandi naakikuteera. Atumanya Princeton Atumanya Princeton Atumanya Princeton. Atuhire Joel Atuhire Joel Atuhire Joel. Alinda Elton Alinda Elton. Ankwasa Odeke Joel Ankwasa Odeke Joel Amanya Joel. Amanya Joel. Amanya Joel, where is the parent for Amanya Joel? Aboneire Emmanuel, Abeneitwe Randy. Abeneitwe Randy, Tukundane Teddy, Tukundane Teddy. Owomugisha Mary. Komugisha Mary. Nisima Lucky. Nisima Lucky. Nemigisha Elizabeth. Nemigisha Elizabeth. Nantongo Elizabeth. Nemigisha Nantongo. Nankunda Cecilia. Nabagala Bishi. Nabagala Abida. Abishi Abida. Hindo Tracy. Hindo Tracy. Chomugabi Pasi. Chomugabi Pasi. Comcha Josephine. Comcha Josephine. Chiramo Patience. Last group. I think that is the last group. Led by your teachers, you take like three, two lines behind. Wale kutuweka na gari ya gari. Yes. Tubawezo baro bantu mwe. Bring me kiss to me come. Eh, I love you. Right you when it's a waka. No more. Nasivyenzeka. No more. abatari bari bashobora gukora ingingo And it will be better when you face our parents. ask where their parents are. Nindeeba omwana orikutandika ayenda kuremeraho kwonka n'abatubona abaana. It is their day. Provide to them that the cake is theirs. Yes. Those ones can take a photo, then we have the rest group. Yes, others can, you can link these ones right there. Yeah, that is the group. Hey, hey, Batachara, Batachara. Ah, hey, hey. 2, 1. Boko. Boko. Oh. Hey. Eh, mbona kitandikira Junior na Innocent. Eh, abashomesa mubahanise cake day yaabo kandi nibaija kugirya yoona. Endobo nezaabo ez'omu maisho ezi tikyazi mubarindike bashutamu omu boda yaabo mporambora mporambora nabwo orashutama enyima naija kufuna mubareetere ekyokunywa. Eh, mubareetere ekyokunywa baafuna keeki ekyokunywa bakiine. Kyabasafu ekyokunywa ky'abeegi aba orikwenda akasoda aka buri kika kyona. Eh, kyazi katureebe ngu gurajuwansi biitu aba bashutama omu buteeka ab'ekyokunywa mukibareetere aba nibo bati aha izooba ryona mbwenu nitubatamu ekitiinisa buri muntu afune ekyokunywa eki arikwenda. Webare buzima kubaha program ensinga nto oine Teacher Claire kandi turi ahari Rubindi Preparatory School niho turiyo nitukorera emikoro egi. Program ensinga nto ni program nungi ahabw'okuba neyamba munonga aberere bato kumanya eki bashemereire kuba nibakora. Hati turiyo nituza kuza omu kihumuro, ekihumuro eki twaza kuyamba tuta abazaire bitu. Abeegi abarikundeeba twine kumakinga sure ngu twayamba abazaire bitu. Tugire timetable. Obe nomanya otegye eshaaha n'ez'okwozya ebintu, eshaaha ezi n'ez'okusibura embuzi, eshaaha ezi n'ez'okukora package, eshaaha ezi n'ez'okureeba katuni. Tugire program aberere abarikundeeba. Twagira program abazaire bitu nyensi nibaza kuguma nibatukunda na school fees twaza kuhika aha kuhumuruka nibaza kuziheraho ahabw'okuba niba nibareeba ngu tubateganisize omu kihumuro eki. Twikirize tuhumureho nitugaruka n'ebindi. It's a simple church praise song. Dr. Mila. Rajo Diabo Chachi. Bebora Baba Imamu Chachi. Bali Bambi Bali Bayaye. Neba Tunazake. Gambira Koni Aje Muchachi. Abaloko Aje. Niinyenda nkusiime munonga ahabw'okuguma naitwe aha puroguraamu Ensinganto kandi twaba turi ahari Rubindi Preparatory School niho twaba nitureebera emizaano y'abaana, abaana barikutushemeza kandi abaana ba nibatworeka ngu nibamanya ebintu bingi itwe ebi tutarikumanya nk'abazaire. Mbwenu murekye tubaheereze chance egyo. Omwana yaaba aine entaranta ye, gikuze nk'omuzaire reka kumubandamira ahansi entaranta ye okashanga ngu waagiita. Abeereere. Nitushemereire kuba nitukora ki omu kihuumuro? Mekinga shuwa ngu wayamba omuzaire waawe. Omuzaire oshemereire kuyamba ki omwereere waawe? Mwerekye omuhanda oguhikire ogu ashemereire kuba naatooramu. Omwana oine kumwereka omuhanda akiri muto kugira ngu nyentsya arugemu omwana w'omutindo. Omutebeekanisa, Nabandikya Claire, nyine Cliff Rwamutooro aha kamera, tureebane omurundi ogundi.